Lero panyasa voice box tabweranso ndi mawu mboni kalindo amene wandithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First the People First. Iwo wandithu lero akunena kuti dziko la Malawi has gone to the dogs, kuti dziko linolo zinthu zafika posauzana. Ndiye kuti tiliphule dziko lino pamoto akuti amalawi ambiri ndithu akufunitsitsa mu 2025 atavotera mtsogoleri wa opposition. Koma zomvetsa chisoni nzakuti matsogoleri ambiri amene akuchokera ku opposition aliphe sakumalankhula pafupipafupi kapena sakumadzudzula boma kapena kuti bwera poyera kuwalankhulira amalawi kuti dziko lino likupita kuti. Ndiye aboni kalindo akufuna kulankhula ndithu ndi atsogoleri a zipani zotsutsa kuti adzuke kumene akugonako, asamachite mantha ndi kumangidwa chifukwa kuti amalawi akuwafuna ndipo amalawi amakonda. Ndipo ngati pali munthu amene akumufuna mu 2025 akuti akufuna mtsogoleri ochokera ku chipani chotsutsa. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti aboni kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pano panyasa voice box lero pa 8 July 2024. Chiboni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindiopa konse ngakhale kuti boma lakonza mapulani ake woopsa ofuna kuthana ndi ine, ofuna kuthana ndi Wabakiri Muluzi, ofuna kuthana ndi Antanyiwa. Ine ndekha ndiye sindizaopa konse, ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo, kuwauza Malawi chimvemvemve choonadi chimene chilipo mopanda mantha. Chosangalatsa ndichonena kuti kwa amene wakonza lupanga lokuti andiphe ine, iyeyonso tsiku lina azafa, ndipo palibe wamuyaya pa dziko lino lapansi. Tikamanena kuti dziko lisili kuyenda bwino, ena amaona ngati kumakhala kusuta chamba, kumakhala kudya kokeni, kumakhala mwina madrama amene ali mwa ine. Koma kwa amene amandiziwa ine amaona the wisdom in me, ndipo ine sindimaopa konse, ndizapitirira kuwayimirira Malawi, kuwatumikira Malawi mwachilungamo. Chifukwa Malawi muno muli mavuto woopsa, ndipo amalawi ambiri akumafunsa mafunso kumanena kuti kodi azabwera liti president amene sazayang'anira mtundu wa amalawi, sazayang'anira kuti awa ndi akumpoto, awa ndi apakati, awa ndi akumwera. Azabwera liti president wina amene azatimvese ife kukoma, amene azapange anthu amene akugwira ntchito mboma kumva kukoma, amene azasinthanise malipiro a anthu aku parliament ndikuwapasa anthu akumuzi, anthu akumuzi malipiro awo ndikuwapasa anthu aku parliament. Chifukwa mwina ambiri sitikudziwa kunena kuti anthu aku parliament aja ntchito yawo imene ijayo ndiyotumikira, si ntchito ya professional. Ndi chifukwa chake amakalowa kumene kuja without ma certificate. Ndi chifukwa chake kumene kujako ena amalowako iye 1 pakana iye 5 osalankhulako chifukwa choopa chizungu. Koma ku Malawi kunoko ndi dziko lomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene ntchito yawo ndiyotumikira ndi amene amalandira ndalama phwamwamwa, pomwe amene amapita ku sukulu nda amadigiri, amene apita pakana ku college kukaona salary yawo imakhala yomvetsa chisoni. Kafukufuku amene akutamupanga ife Malawi First wachita kuoneseratu kunena kuti ngati kuli boma limene lili the worst ever, limene amalawi sazaliwala, limene amalawi sakulifuna kuti usogoleri upitirire, ndiye ndi limene la Tonse Alliance. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu a opposition amene akufunidwa kwambiri onse apita ku bedi akugona. Ndipo ndizopweteka kwambiri kwa masupporters a UDF akaona anthu awo Alilian Patero ndi Atupere angokhala ngati apita ku holiday. Ndizomvetsa chisoni kwambiri masupporters a DPP akamva asogoleri yawo kuli ngati apita ku holiday, zimakhala zopwetekesa kwambiri. Chifukwa chisankho cha ulendo uno cha 2025 malinga ndi kafukufuku amene tapanga ife Malawi First, amene akufunidwa ndi president wa ku opposition,
ndipo pakufunikira kuti inu a UDF mukhale jack-up, inu a DPP mukhale jack-up, inu a Ford tikuthokozeni ndi muli jack-up mukupangisa misonkhano, koma nonsenu mukufunidwa kwambiri, ndipo anthu ambiri a Malawi akuchita kunena momveka bwino kunena kuti akufuna mgwirizano wa opposition. So kairo opposition yo asogoleri ake mumaoneka ngati kapena muli ku holiday, kali kapenanso pali china chake chimene mmaopa. Ndi asogoleri odabwisa kwambiri inuyo amene mmasapotedwa kwambiri kuchokera ku UDF, kuchokera ku DPP, a Ford ndi zipani zonse zosusa za genuine osakhala za fake. Muli ndi masupporters ambiri kuphatikizapo masupporters ena a UTM amene akufuna kunena kuti chipani chawo chichoke mu Tonse Alliance, koma kuwaona asogoleri akumeneko alipe kufuna kuti azilandira ndalama, chifukwa posachedwa pompano kuti ndalama ndiye zituluka zambiri zimene ziti ziperekedwe kwa asogoleri ena a mu UTM kuti akhalebe konko. Vuto ndilonena kuti simmaziwa degree yakakondedwe kano mmene amalawi amakukonderani inu a opposition. Inu mukudziwa kunena kuti chimwalilireni chilima ujayo, anthu ambiri so amwalira, kumwalira ena kumangogwa kubafa, ena kumangogwa ndi BP, ena kudwala kumene kumwalira chifukwa cha chikondi. Koma inuyo asogoleri mmaseweresa anthu kwambiri, mmaseweresa anthu simmadziwa mmene anthu amakukonderani. Mukamapanga za chibwana zanu zimaonesa ngati khala mukuopa kumangidwa, koma mukufuna upresident, amalawi zimapweteka kwambiri, especially panopa mmene mavuto alili muno Malawi. Amalawi akufuna ndithu a big change, chifukwa awa anakubawa chawo palibe, anthu sakuwafuna, akungozikakamiza chifukwa chokuti ali mboma. Koma ngati awati azawina chifukwa cha uchisiru wa opposition, kuti simuli very strong, komanso simukufuna kuachita bero a Malawi m'mavuto mwawo, komanso mukuoneka ngati you don't want to work together, komanso mukukhala ngati simukuona inuyo a opposition zimene anzanuwa akukuchitani. Taonani posachedwa pompano mma social media mwatulukatu audio imene ikunenedwa kuti ati mtundu wa achewa ulimo munomo 14 million, ndipo agwirizana ku mtundu kwawoko kuti asiye kupita ku Zambia achite concentrate zokuti ati president Chakwera abwerereso pampando. President yemweyo twasa kumufuna amalawiyo achewa sopano asukusula akuona ngati mtundu wawo ndi waukulu kwambiri muno Malawi kuposa mitundu ina iliyonse. Umene utu ndi uchisiru, mphamvu zikachuluka zimaenda choncho, chifukwa tinati tipite pa ground tikafufuze bwinobwino kuti kodi chalichi chachikulu ndi chani. Mupeza kuti chalichi chachikulu chimene chili ndi anthu ambiri muno Malawi ndi akatolika kusatizana ndi asilamu, ndi machalichi akulu kenako kumabwera ma CCAP kumapita uko. Tikapitanso kumbali ya mitundu ya anthu, mupezeka kuti mtundu waukulu kwambiri muno Malawi ndi ayawo amene twali ambiri, kapenanso kuphatikiza ndi alomwe kumapita uko. Koma lero chifukwa chokuti mphamvu zachuluka zili pa Central Region, achewa amba kumazinena kuti ati Malawi munomo ati alimo 14 million. Komanso tu statement imene musayiyang'anire pansi ndi statement yokuti is part of rigging, kutero kwa kutulusa dala maaudio aja kuti amalawi akazawina zisankho azakabera muzanena kuti ati iwo analimo Malawi muno 14 million. Komanso mwezi watha uwo kunatulukaso statement yonena kuti Lilongwe yokha yalembesa anthu 2 million ovota 2 million. Chikhalire nicho sikunatuluke data kuchokera ku MEC kapena ku NRB yonena kuti ku Lilongwe kokha atulusa anthu kapena alembesa anthu 2 million. Imene iso mukhoza kuiona kuti ndi strategy yobera, koma inuyo anthu osusa mulipe. Takuwuzani ifeyo kuti ngati simukufuna kuti muyimirire upresident, ndiye muawuze amalawi kuti you are not ready, because the way you are doing ndizopwetekesa mtima kwambiri amidst challenges zimene anthu akukumana nazo muno Malawi.
anthu amene wawawa ali ndi ma strategies ambiri. Tinakuwuzani kunena kuti kubera zisankho si siku lomwero, it is a process. So izizi akunena achewa izi kumanena kuti ati iwowo alimo munomo 14 million ndipo ati ali maboma Mulanje, Nsanje, Phalombe, kosekose kuli achewa okhaokha, ndipo mchewa ndi mtundu waukulu umene wapangisa anthu kuti ati anthu akuluakulu kuti akhale m'maudindo, ndipo ziko lasintha chifukwa cha achewa. Imeneyi ndi propaganda akufuna kuti atembenuze Amalawi. Komanso tinakuwuzani kunena kuti inuyo a opposition tagwirizanani mupite kuja kumachedwa ku khoti, chifukwa tisiti kufuna mawa lino muzizati nyasa kuti mwalephera zisankho anzanuwo atakuberani. Tapitani kucheni chifukwa anzanuwa sakulembesa za ID kapena za NRB, akukuzembani, akukupangani mafilimu koma inu simukudziwa. Amalawi akufuna president ochokera ku opposition ulendo uno, sakufuna zina zili zonse chifukwa enough is enough. Akufuna Amalawi president amene azayang'anire za kutheba. Tikunena pano anthu onse amene anapita kutheba akuvutikabe pakana lero, koma ndalama zawo zinabwera kuno ku Malawi, ena anamwalira. Amalawi akufuna president amene azachite force Reserve Bank of Malawi kuti azayang'anire mavuto a anthu amene akugwira ntchito ku mabanki. Inutu ndikuwuzeni musamango aona anthu akuti amagwira ntchito ku mabanki. Mabanki ena akuzuza anthu koopsa muno Malawi. Kuyang'ana salary yatera inuyo mukhoza kumva chisoni kumanena kuti munthu uyu ndi amene amawerenga ndalama mu banki uja salary yake osafika 300. Amalawi akufuna munthu ngati ameneyo kuti akayang'anire sekta imeneyi, chifukwa ngati kuli exploitation ndiye ndi ku mabanki isoto. Amalawi akufuna munthu amene akayang'anire nkhani za pension, chifukwa tikunena pano mbomamu akungonena kuti ndalama kulibe, koma iwo deire kuyenda ku bankati, koma anthu ndalama zawo za pension kuti alandire akumauzidwa kunena kuti ifeyo aku treasury tikuchitireni process mutipase 1.5 million. Kodi munthu iwe ulibe 50,000, 1.5 million ukaitenga kuti? Choncho anthu akuvutika kwambiri kuti achite access pension yawo, especially ku polisi ndi ku army. Tikunena to awa amatama awa amango amanga anthu chisawawa a polisi. Ndi anthu omvesa chisoni kwambiri, koma yeti akuzunzika even olo kuti akalandire pension yawo. Akuzunzika, it is taking ages kuti akalandire pension yawo. Amalawi akufuna munthu amene azayang'anire a business ndi kuachita protect, ndi kuyipanga MRA ija kuti izigwiradi ntchito yotolera misongo posatira ndondomeko osakhala zokuba. Ndondomeko yokuti mwina MRA aja akanagula machini kupereka kwa onse kwa business onse, koma machini aja akuti azitolera misonkho aja akumapita naye kwa munthu kukamugulisa so 1.7 million. So pano munthu mukufuna kuti muzitolera misonkho ndiye mukukamuuza munthu kuti agule machini anuwo 1.7 million. Imene yoti ndi yosagwira. Zikuoneka kunena kuti I think ku MRA kuli anthu osaganiza. Kufaje mukanakhala kuti kuli anthu oganiza, bwezi pano mukumatenga machini aja ndi ndalama zija mmazipanga matama kumazichita deposit zija, ndikukagula machini ochuluka ndiye muzipereka kwa business wina aliyense kuti amene sasatira malamulo otolera msonkho, amene opereka msonkho ndi pamene muti muzimumanga inu ndikumpasa penalty ya millions. Koma mukuchita punish anthu osalakwa amene capital yawo ndi ochepa kale, mpamba wawo ndi okuti sungagwire, ma profit amene amapeza ndi ochepa. Ndiye mufuna muziachita punish amene. That is why tikupempha anthu onse amene amapanga business kuti nthawi yakwana sopano yokuti tipange strike yoopsa muno Malawi, mwina for the first time, chifukwa anthu amene wawa akutitola. Amalawi akufuna president okuti azayang'anire ana amene ali ndi asukulu. Panopa ana ambiri akuzunzika akulephera sukulu chifukwa cha salary, chifukwa not salary kapena tinene kuti ma fees yachuluka kwambiri kuma secondary, kuma university, pakali panopa malinga ndi economic hurdles ana ambiri sakukwanisa kupita ku skulu. Akufuna president ngati ameneyo, koma iniyo muliphe basi kumankhanga ngati mukugona.
Amalawi akufuna munthu wokuti ndi ochangamuka amene azayang'anire mavuto anthu osauka muno Malawi, amene azabwerese mankhwala muzipatala mulibe molo bandage koma ndalamazo chibereni daily. Amalawi akufuna munthu amene azawapase chakudya, amene azasise fetereza osakhala manyaka ngati awatili nawo anthu awawa angobwera kuba. Tikunena panopa mwana wa president ali muziko lakutali akukayang'ana machini okuti azipulintirabe mapassport. Chikhalire nicho ku immigration ko kuli a lot of mess. Anthu sakuifuna immigration imene si kupereka mapassport a fake amene akupasana ma contract a fake achinyengo ncholinga kuti azilemeresana okhaokha. Tikunena tu izi chifukwa chokonena kuti china chilichonse has gone to the dogs, has gone haywire in Malawi. Choncho ino a opposition mudziwe kunena kuti anzanu akukuta katani, anzanu siku lina yake muzalira ngati simutengapo action. Chifukwa zinthu sopano zikunkerankerabe kunyanya, zinthu zavuta sopano muno Malawi, palibe amene akumva kukoma ndipo aliyense akumva kuwawa. Palibe sozo kutatu uyu ndi wa town uyu ndi wa kumuzi, akakhala wa kumuzi yonde angozifera yekha kuyang'ana masalarizi anthu amene akugwira ntchito ma estate ino mukhoza kumva chisoni. Choncho Amalawi ndi okwiya kwambiri ndino a opposition chifukwa mwafasa kwambiri, kufasa kwanu kukudabwisa, ndipo akufusa kuti kodi muima kapena simuima, muchita nawo contest kapena simuchita nawo contest, chifukwa kafasidwe kanu kakudabwisa kwambiri. Bon Kalindo Bedisi mwana woopsa kwambiri, ready for any attack, no retreat no surrender, palibe kuopa wina aliyese.